Doriyo Mbonezo tsinda icyo gitego tubyina insinzi. Iyi ni Boneza Ball, umukino Boneza Ball wahangiye mu Rwanda n'umunyarwanda umuhanzi Ngirinshuti Jonas mu mwaka wa 2011. Watangiye kugeragezwa mu mwaka wa 2015 nyuma yo kuwukorera amategeko, ibikoresho no kuwubonera ibyangombwa by'igihangano. Boneza Ball ikinirwa mu kibuga cya metero 28 kuri 14 kigabuyemo kabiri, buri ruhande rufite uduce dutatu: urutavogerwa, urwa mbere n'urwa nyuma. Ikibuga kigaburwamo kabiri n'umurongo n'imfashe imwe ijisho y'imbonezo imwe gusa, amakipe yombi akina abonezamwe ibitego. Imbonezo ni uruziga rw'imbono rufite santimetero 50 z'umurambararo n'injishi igaragaza ibitego byinjiyemo iyo baboneje nk'umupira wa Boneza Ball, bakina, bidagadura, basabana, bagorora ingingo, bahanga imirimo, bakora ibikoresho n'ubucuruzi. Uyu mukino ukinwa n'amakipe abiri mu kibuga, yaba ay'abahungu, ay'abakobwa, ay'urubyiruko, ay'abana, ay'abakuru, abafite ubumuga n'abatabufite. Baryoherwa no gukina umukino ufite uburyo uryohera abantu bose udaheza bifuza gukina bivana mu bwigunge. Buri kipe ya Boneza Ball bifite abakinnyi 6 bagenda basimburana mu myanya 6 yo mu kibuga uko igenda ikurikirana, bambaye impuzankano n'inkanizo zitandukanye. Abakinnyi, kapiteni n'abakemurampaka mu kibuga bagakina neza bakurikiza amategeko y'umukino. Bakina baharanira kuboneza umupira mu mbonezo, bakinisha ingingo zose. Usibye abadafite ubumuga bakina bahagaze, bakoresha amaboko gusa iyo bagiye gutangiza umupira cyangwa gutera ikosora mu gihe habayeho ikosa ryemejwe n'abakemurampaka b'umukino Boneza Ball. Twese hamwe dufatanyije birashoboka cyane guteza imbere serivisi n'ibicuruzwa bya Boneza Ball, tukayibona izamuka hose mu bigo by'amashuri, urubyiruko n'ahandi, tugaterwa ishema no kubona wuzuzanya n'indi mikino mu ruhando mpuzamahanga rw'imikino ihuza abantu twese tugahindura isi nziza. Inzozi nziza zigira isoko zikanagira n'ingaruka nziza ku bazigira, bakazisigasira bakazibyaza umusaruro. Ubumenyi n'ubushobozi byawe ni ingenzi mu gushyigikira iterambere ry'umukino Boneza Ball mu isi yacu y'imikino mu Rwanda no mu mahanga. Murakoze kudushyigikira. Doriyo Mbonezo tsinda icyo gitego tubyina insinzi. Boneza Ball.